Aphrangsi kardom don marlitum, tongsokot pen neli live kevang nangkok abangke jasemet pet kapachini. Kapachini lamthe abangke, ahokpet abangke, ningkan isi plengdet pen non anta nangkachongthui mate non anta kepleng plerek lapen Karbi kehaiherek aputhak ningkan isi nanglitanglo, lasi halaso nangkachobaidet halaso aputhak, kachesong pedoji pu. Halabangso kachesong padoji, Diphu along kachesong padoji pu ahokpet abangke pini si padoji pulo sitame atumi, hejong law and order ahin pen abang nangchiningrilo, Karbi Assam along jasemet pet labangso Advantage Assam pu labangso along Prime Minister, India Prime Minister a PM kevang, amat halaso apot amat permission abang nangpipedet amat, pini abang dorinoi, penap aphan le 25 abang dorinoi, amat 26 le donoi pusi nangkipu. Pini abang dodenoi, kali pulote penap abang le donoi pusi. Sitame penap abang ta labangso Prime Minister abang non anta kedamderek ajok. Non anta labangso program abang kejutjerek mate labangso Advantage Assam pu labangso abang kejutjerek ajok abang, puthot law and order ahin pen sodak ma nangchiningri thu lapuson lo, program abangke arnini bak paphitha pu lasi, penap si ahokpet abang kachesongji amei abangke dolo sitame penap abang kalidet pu amat, niphai isi mate 1st March arni abangsi pedo-ik rong pu Diphu along. Ahem ta kimthailo, lapen hadak kachesong aklam aphan kachesik chedang abang chesik-etlo. Tame non hejong nangchiningri, nangpedokok ajok labangso kachesong abang 1st March mate Saturday arni mate, niphai isi arni abangsi pedopon-ik rong pu lasi, labangso along tongsokot pen kapachini aphansi nanglitum ahongjai labangso social media mate nanglitum athengno puthot live kevang nangkok athepi lalo lapen 1st March arni mate Saturday arni abangke, kadokave Karbi Anglong arat do-an atum tame the non abangke labangso akachesong abang, elongle phelang alam ke labangso akachesong abang jasemet pet abangke kapachundetji kali non abangke lam abang kapinchan, kadivert pen chenglok penang kalili kalanglang lam abang kaselam tap asonsi non abangke council authority atum abang kaningje asonsi theklong rong lo si amutpi alam abangke non labangso akachesong abang pachundetji, pachunche, pa Karbi pahaiji, paremji, eviction aphan pachundetji, pachunche tame athepi abangke Karbi Anglong arat, Karbi arat alongsi labangso arpu kedotanglo. Pini jongsi ilitum anuttin a-Karbi ta jongsi arpu chematharem, esong party lapen dhorom anparta nelongle, nekhei lapen nemanpeng pu chematharem pen jongsi kachesong aklam along jongsi arjap pulo tangte chundetpo, kechunchedetji alam avelo. Sitame jongsi ilitum rat aso atum jongsi kachesong lapen keklem kedam jongsi kapang-arlo pulo tangte, bate kachesong isi angtong jongsi kachepavitanglo mate kachepang-artanglo pulo tangte labangso kachesong chuncheveklo. The non abangke Karbi Anglong arat atum abangsi council a-authority atum, state aphan noi, non council kacharibom atum aphan noi, political compulsion abang vanvek nangpo, nanglitum 10,000 a-Bihari tong kenangji ma, mate 5 lakh a-Karbi lo kenangpo. 10,000 a-Bihari tong kenangji ma, mate lakh 5 a-Karbi lo kenangji pu. Halabangso lakh 5 a-Karbi jongsi kethurpaklo pulo tangte Karbi Anglong linglang hirji pu. Halaso isi atomon abang japje tik lapen Karbi atum jongsi isi angtong ha kedamtang chuning Thangthang achiklo lapuson apor, lapuson arni, non Thangthang achiklo niphai 20 arni jongsi halaso ahut kachesong, halaso ahut ke jongsi eviction klemkle pu jongsi kaningjelo pulo tangte halaso arni ke Karbi Anglong si mechodetji. Halaso arni jongsi eviction klemklelo pu jongsi kaningjelo pulo tangte halaso arni ke Karbi Anglong ame ke kar, ame de abang prekdakji. Halaso arni abangke nangli 10,000 a-Bihari penta lakh 5 a-Karbi si lang pusi halaso isi atomon kejap. Lasi non abang ta ilitum labangso eviction kapachundetji pulote lakh 10,000 a-Bihari aphan nangpatheji ma, mate lakh 5 a-Karbi aphan nangpatheji pu halabangso atomon abang van tiktik lapen akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso lapen Team Karbi Anglong atum do-an aphan ta labangso atomon abang nangjapje tik abangke klemklelo lapen keklemji aphan non mata thangnat ta alip chipurpelang. Non ta gazette notification ave pusi pubomlang. Pini aphongte ne ningjebomlo, pini dak Phelangpi PGR along abang gazette notification ave pulo to. Sitame pini jongsi dak aron re pensi kedo pu ke non ta old chita bohi along ke non ta govt land pusi non ta kedolang. Pulotangte, Govland si do pulotangte dak BLO abang non cancel melo. PRC pipe dan noi, voter list ingthan noi, council pen non free land mukha cases abang seize noi ta non anta council pen thangnat lapuson klemklelang. Lapen anparta labang eto PGR pulo. Hala VGR along abangke hala ke council alongle chadilo hala ke VGR ke Uttar Borbil along Bengali atum kedo thip adim. Hala dak non Howraghat lapen Dongmukak Den Arong a-Karbi atum hadak Uttar Borbil along non dam haihe. Lu dam haihe. Isi kaphere judo. Lasi halaso along abang ta jasemet abangke, council alongle veklo VGR pute hadak ke eviction melo ke tangte. Arnisi hejong Elwin Teron ningjelo, gazette notification ave pu. 1963 ningkan kosonlo tangte halaso ahut ke JCB le kedo lapuson ta kalilang. Ingnar pensi patong setset si eviction klem-etlo Phelangpi along 1963 ningkan. Dhoniram Rongpi, CEM, kikhibom apor ahut. Alangli leadership pensi dak Phelangpi PGR along abang tame ladak ta, ingnar pen kapatongsi eviction dak ta klemlo. Lasi amutpi non lang nang pulo tangte ilitum ke Karbi aphan kiphlungji, pu pen anparta ilitum ke bang keche kebe UP Bihar pen kevang atum aphansi kiphlungji tharli nangji puloksi kachesong. Tame Karbi atum ke non methang bongsi chi-un chot, atumi hejong dak Jilangso along itum damlo, hadak Jilangso along abangke, haladak ahem atum aphurui kachutuk aphurui, chu-uponbom, chuponbom, kove arong thumbom, buguri arong thumbom, narikol arong thumbom, lapusi Karbi ahem kapatong ahem kaparu. Ta halason thot departmental land ke bang Bihari atum kacherai si ke-ong lang. Pini Bokolia along sonson, pini Volongkom Aji along son hadak irrigation department alongle vek pini Muslim pen Bihari atum cherai thip komane inut bak ningje hai bang doma. Pini dak Phelangpi along Jiriso Langmepi adung ladak sitame, Bihari atum si bang angkangpi pen dothip labangso departmental land komane inut bak ningje dop hai pu hai bang doma. Lasi Karbi atum ke methang bong chi-un chot. The puvoiphit tame isi pen ning karong meme abangke labangso Karbi atum chepathe nangpo lapen Karbi chepathe pen chesong arjap thip nangpo pu kehang sarlangkong pen isi atomo nangkejap pen abangke Karbi atum kachinghon abangke asapso nangbat chetlo. Methang hijan, methang bong pu. Pini Jilangso sonson Karbi ahem kaparu pu ajoine penang atum thurpak hadak prekjam asong atum pherangke pen chenglok, jongjung pen chenglok hadak kahumri dam kedam atum do. Ta aphrang arni itum lason theklongle. Ta non abangke Karbi atum kachinghon lapen kachepathe abangke nangbat bom asonsi theklonglo. Lasi kadokave do-an aphan tame isi kachiningri abangke anuttin Karbi Anglong atok ano do-an tame lake song alam ta kali, dhorom alam ta kali, party alam ta kali, lake Karbi alongle, Karbi arahi lapen Karbi aman apeng alam. Apotsi Karbi Anglong kedo atok ano kedo Karbi atum do-an atum tame, kachesong kedeng pon thuji lake niphai isi March 1st arni abangsi reschedule thuronglo, postpone thudetlo, penap program abangke 1 arni abangsi mane niphai isi arni abangsi do thurongpo. Lasi Karbi Anglong atok keno, atok ano kedo Karbi atum do-an tame nanglitum dak itum adontin ke cheparju-et kin-elo chipu un-elo sitame anuttin ta ne arpulo lapen nelong ta labangso arpu do pu pathe pen anuttin ta labangso Karbi arpu abang chedeng repo pusi mathalo. Lasi niphai isi arni le ilitum labangso Karbi kachepathe, Karbi kachinghon lapen labangso longle phelang alam ke kapajokji aphan abang, kapachun serakji aphan abang Diphu post office adung along hadak le itum chetong-ik nang. Lapen anpar tame penang atum pulo, non abangke ajahak atum, kapadusi abang neli thik purung atum abangke, komane abangphu jongsi chesong ingtungte lapen chesong un-elo pulo tangte dojoi noi. Komane abangphu jongsi kachesongji ning kehang helo kelak lapen kangchirlo pulo tangte labang ta nanglitum ningje dak noi. Sitame nelitum dak Phelangpi kedo arat atum ke nelitum ke, kedo det atum si kachechini. Dak Phelangpi kedo Karbi atum si ladak si dak kedo, kesung kepho lapen kopisi longle phelang pen itum kosonsi kachere ju kedo nang ma lake nelitum si kachechini pusi labangso longle phelang alam ke chunche tik abangke nelitum det det ke lake sangselo. Epran tame dami dampo tame labangso akachesong abangke chunche tik abangke nelitum ke sangselo, labangke chengsilo. Lasi labangso along Karbi Anglong le penang songja do. Tame songja po dopik pongbong ta labangso along kachesong jongsi lak tanglo pulo tangte kachesong ka-divert ji aphan abang klemri. Non komane inut bhai atum kaningje atum dolo. O gazette notification ave tangho. Lo choklim le tangho apotsi. Kachesong abangke, non abangke Hemprek si hangrong nangkokpo pu. Non Hemprek ke hap mentu ne pen hangbom ningkan phlikep phokep ke Hemprek hangbomlo. Non ta hangbomlang. Sitame non Hemprek kehangbom kelongle ako ma la non elongle phelang nangkithi apor, ephan nangketheng nangkechok, eman peng nangkave apor tame, apor si pini PGR, VGR kachesong ingtonkok nangji lapen chesong nangne man ke Hemprek si hang nangrong pu labangso kapamanghu, kamanipulate lapen kadivert ji alam abangke badu asong jat lapu abang ningjeje si kenangji. Jongsi lakhuilo, lapen klem un-elo, lapen kangchirlo pulote sang joine nangpu thai ave. Ining arlo pen chematha chot pini solidarity isi chepaklang chot la-an ta chok. Keklem un atum dolong sitame kapamanghu lapen kadivert abang abang klem nangne. Jongsi Hemprek non Hemprek longle ako ta jong Hemprek longle ako non kikhibom kedobom longle ta jongsi ilitum labangso longle ta chepajok thekthe pulo tangte a Hemprek kehang si ale ave. Aphong tin ningjebomlo. Hemprek le hang ta alongle ke non kedobom alongle alongsi itum himkim nangji, laso Hemprek anujok ladak si parjap nangji. Apotsi Hemprek abang kehang non longle ako amat, Hemprek si nangpo amat non longle phelang non ephan nangketheng nangkechok ereng ihu keso ivi phiki bunang apot, labangso kachesong Karbi atum erset prungset Karbi kachepathe Karbi hai nangji pu atomon abang non ingtonkoksi ingtonkok nangpo amat Hemprek hangrong nangpo pu labangso kapamanghu meme alam ke badu asong japo abang ta ningjeje det aphan chuningriklo. Party keklem atum noi, song keklem atum noi, badu abang punoi, jongjong abang punoi, Hemprek hangrong nangkokpo non ke PGR VGR chesong nangnelo pu abang ke lake badu abang puta kaningje abang ke lake nanglitum kapamanghu lapen rat aphan kapalu kapalom pen methang jongjong ale aphansi kaningje pusi nelitum pu nangkok ke lapen laso abang pinrem nangkokji. Apotsi labang ke ako Karbi Anglong arat ke lake manghu he. Badu a-Karbi, badu abang puta manghu he. Non ilitum la ejakong echethe ke, echethe ebong mane longle helo echethe ebonglo. Apotsi la longle kapajokji aphan non longle jok nangji, lapen longle phelang ke lake Karbi atum alongle. Apotsi atum idik jilangso punoi Karbi Anglong putang punoi Karbi atum ke nahok le donoi, nahok le damnoi Karbi atum ke aning hangning dodampo. Nahok inglong longnoi, nahok adim longnoi, dodampo bang achar UP Bihar pen kita kevang atum si dak Karbi Anglong la chiri pharo pharo along le dak kacherai. Pini dak PGR along tame pini UP Bihar along kedo a Bihari atum si pini dak angton anok nangtiki latum a Bihari kedo ke UP Bihar, ta ladak aningkanvang dak alak alak atangka ladak tangka latum dak pen kepon. Apotsi Karbi atum ke, Karbi Anglong putang det apot, Karbi atum aning hangling nahok tame dodampo. Nahok tame pathir dampo. Nahok tame ram chopan dampo. Nahok tame sai tiki dampo. Apotsi lake Karbi Anglong, Karbi longle lapen Karbi ahem arit. Lapu. Laso apotsi kadokave do-an aphan sami pachini thule thotlo. Program kedo abang pen abang postpone detlo. Puthot kedo thui labang niphai isi arni abangsi March 1st asi kedo thupo labangso abang. Lasi kadokave do-an aphan tame, nanglitum labangso birta abang pachetak iktha, pen aphan dak kachesong aklam along kapale, komane, lerok lapuson tahai, lasi anuttin abangphutin ta, halaso arni, komane methang jongjong gari pen punoi, methang jongjong dang tebok terai pen punoi, laso arni anuttin abangphu ta, halaso arni nangchetopet, kevangpet aphan choningri athe, ilitum jongsi un-edet arni ma pulote, Karbi atum kerem pamepo, lapen aphrang laso aparok atum Karbi aphan ko-ansi nangkelang rema, ko-ansi nangkechenek ma longle phelang nangkithi nangketheng nangkechok ko-an lo ma. Halaso along abangke non jongsi laso kachesong amede kemep tanglo pulo tangte latum la-an sosesi kacheplangji, la-an sosesi ahir chepiji. Non ta komane inut banghini vet penang a-Karbi atum chesong atum dolang, penang a-Karbi atum ase chepado atum dolang pu ajoine si non ta parok atum asapso kedo kedam lapen lam kaningje ase abang chepangsam lapen nangphere ju asonsi nangmanchot sitame mentum laso kachesong amede jongsi kemeplo pulo tangte latum longle phelang nangkithi lapen nangketheng nangkechok nangkachini ke aphrang ko-an ma kacheplang lapen anpar sosesi cheplangji. Apotsi non labangso kachesong amede ke lake chunche tik mep longle chunvek nangji. Chunvek nangji lapen non jongsi labangso kachesong chunche det pulo tangte Karbi atum ke ari chirung melo. Karbi atum kerem pu abang chekrong pame melo lapen Karbi atum kevirji angthek ke ladaksi klangdak pame apotsi labangso arni anuttin ta, anuttin asong a Karbi atum ke lapusonsi avi dorong ti ho. Pini khei kevirpo pu angdeng a nanglerok apor anta song amen pen pete khei aphan achesongdunde pu atumsi ong nang. Pini khei aphan le arjapji puta nang song amen le en-e bani arjapji pu atumsi ong nang. Pini khei aman aphan le klem ta ne party amen pen le klemkle te ne khei aphan klemkle pu atumsi ong nang. Apotsi kechengsi ke party song amen anparta Karbi si aphrang lang. Nevi, ne Karbi Karbak, ne Arnam, ne Arni, ne longri, ne pi longri, halabangsi aphrang lang pusi, kechengsi abangke Karbi chepathe pen, labangso alongri phelang raidet aphisi itum song hamphang party ta chepathe meji. Apotsi anuttin abangphutin achuningri chule thotlo. Jasemet pet ke kapatir pibon lapen KSA dolo, KSYC dolo, lapen penang apart political party atum ta dolo, KATSA dolo, KYA dolo, penang prekjam asong atum dak kacherap lapuson keklem kaparty, kapatir pibon do. Te puvoiphit tame, party kali, song kali jasemet ke, song amen ke irnai tangchot, te song abangke aphi chibikoksi song pen anparte ne inut Karbi pu kapathe pensi, pini labangso kachesong patir pibon bon pusi, pini dak penang an asong kacherap dopik, ta isi asong ta dak amen chepaklangkle pi apot ma pulotangte, aphrang kachesong bom angthun abangke itum, non abang chelar pon bom nangpo apot abangsi, pini itum labangso kachesong along flag tarte. Kopine logo ilitum NA, kopine flag itum tarte, kopi apot ma pulotangte, jasemet lake Karbi akachesong. Lasi pubomlo, Karbi Anglong along abangke, Karbi atum le labangso longle phelang raire, Karbi atum le labangso phelang jo, alongle phelang ajoine pen jongsi, ivi chepabube, ing-i chepabube pulotangte, labangso alongle aphan ke, ing-i chepabu abang avelo lapen rai abang ta avelo. Lapusi, labangso kachesong abangke jasemet ke rat aso si kapatirpi, Karbi arat lapen Karbi akhei si kapatirpi, lasi anuttin asong along keklem atum tame laso ning abang bi nangne, anuttin aparty along keklem tame ning bi nangne, ilitum dak kachepangthek ke Karbi si kachepangthek, lapen inglong aso si chepangthek, jasemet pet abangke Karbi abang si chepathe. Lasi kadokave do-an aphan tame, ajo keme, lapen labangso kachesong along abangke puthot itum kachetong thu nang niphai isi arni, khei kachinghon, longri kachinghon, isi angtong abang, kedeng, kedamtang niphai ingkoi arni kosonsi Karbi Anglong erset prungset pen do thai ave, dam thai ave, anuttin a-Karbi ase angtong chepado thip asonsi labangso atomon along along Karbi Anglong jap thu nangji pusi anuttin ta kachesik mek pen kedo aphan, anuttin labangso arpu abang Karbi arpu abang chedengre aphan choningri lo tangte. Kardom don marli atum.